Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. PNND Headlines Ngunyan. Diyos maray Sabadong pagkaaga mga tugang, petsa 18, bulan na Hunyo taon 2022. Ini mga tugang, ang sa indong lingkod Allen Riondanga, kita po nadadangog sa 89.5 radyo natin, 100.5 Bicol Idol FM, asin nadadalan sa Naga City Government FB page, asin ang Nagangunyan News FB page. Mga tugang, maugmang charter anniversary sa Tuya Gabos, ngunyan ang 74th charter anniversary kanso dading Naga. Mga tugang uyaan na headlines. PNND Headlines Ngunyan. Pagpasumpa ka Alcalde Nelson Digacion, Vice Alcalde Nene de Asis, asin sa ika-14 sangguniang panglungsod, papanginutan ni Vice Presidente Leni Robredo. Ang detalyes, Paulo de los Santos. Nakatalaan sa maabot na Sabado, alas 5 nin pagkahapon, ika-18 nin Hunyo sa Plaza Quezon. Gibunan inaugural ceremony kan mga elehidong opisyalis kan lokal na gobyerno kan syudad din Naga. Sigun, City Events Protocol and Public Information Officer Allen Riondanga, ang aktibidad nagigibuon katakod kan 74th Chartered City Anniversary, susog sa kamauotan kan mga opisyalis lokal kan syudad na sa Plaza Quezon ang inaugurasyon na kinatudan ng gibuhon. Bukas sa publiko ang seremonya na atenderan ni Vice Presidente Leni Robredo bilang Administering Officer kan inaugurasyon ni Alcalde Nelson Legacion, Vice Alcalde Cecilia de Asis, asin mga miyembros kan 14th Sangguniang Panglunsod. Kabali na ang bagong regular members kan sanggunian na sinda Gayle Gomez, General Omar Buenafe, asin Antonio Beltran. Sa ibong kan mantinidong alert level status, asin halangkaw na vaccination coverage kan syudad, asin pagiging low risk kang seremonya sa COVID-19. Nagpagirumdum si Riondanga sa mga individual na maot saksihan an oath of office na magsulot nin face mask. Kumpiyansa si Riondanga na mayong mangyayaring surge nin COVID-19 sa syudad. Makalis ang inaugurasyon na dadaguso nin dagmang na attendees, huli naman sa mantinidong alert level status kan syudad sa COVID-19. Makalis ang mga campaign rallies na pigdaguso nin dagmang na botantes. Most of the attendees during our swearing-in ceremonies, basically po si mga mga fully vaccinated naman ini. Kung iba man sigurong ma-attender dyan, magkakapira na sa nanday pabakunado. But still, we are looking at this occasion as low risk, no? Dahil open air. And nahiling ta naman po ining kaparehong crowd, and we're thankful na may mambagang surge na nangyayari sa Tuya immediately after big crowds. We have seen this during the campaign period. We have seen this, we have experienced this during the previous campaign sorties na ginaribo sa Naga. Dahil po nga ni halangkawon man sa tuyang vaccination coverage, may man kitang hihiling na surge. And in fact, today, no active cases kita. Today, na-receive din ang report kang DOH, may din kitang kaso ngunyan. Pupuunan ang seremonya sa pagpasok kan mga opisyal hali sa gazebo kan Plaza Rizal, sagkod sa stage kan Plaza Quezon, nagagamiton bilang inaugural platform. Paliwanag ni Riondanga, ang gazebo naging simbolo kan demokrasya kan syudad, huli sa mga debate asin talingkas na paghayag kan mga namamanwaan. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Daragos-dagos na pediatric vaccination sa mga malaylain na eskwelahan. Gigiribuho na sa masunod na simana. Detalyes, Joel Sulina.
Matapos ang mga aktibidad asin kasibutan sa 74th Charter Anniversary kan Syudad Dignaga, nakatana ang gibuhon sa mga public schools sa Syudad Dignaga ang vaccinations laban sa COVID-19. Sigun kay Mr. Allen Riondanga, Department Head Concepio, ang Naga City nasa 88% na ang vaccination coverage. Halangkaw na ini asin nakikisabayan na sa mga danakulang syudad sa nasyon pag-abot sa paglapigot sa pagpapabakuna laban sa COVID-19 virus. Alagad kinakaipuhan man na mabakunahan ang mga kakiang edad 5 anyos sagot 11 anyos, komo nasa 24% pa sana kang populasyon kang nasa nasambit na edad ang nababakunahan laban sa virus. Basado sa naging rekomendasyon kan DOH asina Naga City Health Emergency Response Task Force, pigsugo na kang lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Nelson Legasyon na puunan ang paglilibot sa mga eskwelahan asin darhon na digdi ang vaccinations. Target ang 5 to 11 years old, lalo na ngunya na igwanan ng limited face-to-face classes sa mga public schools. After the charter celebration, mapuuna po kita sa mga eskwelahan. We will be starting our vaccination sa mga public schools ko na. Kasi ano po ang sabi ko sa bago, ang hababaon tangon niya na vaccination coverage pa is the 5 to 11 years old. So para po masimbaga na ini, sa niya po nasa 24%, 24% ang sa tuyang vaccination coverage pa lang sa mga sa mga 5 to 11 years old. So duman po maikot, ipapublish mi po si mga schedule kan mga eskwelahan na igo pong barakunahan na gigibuhon. Dugang pa ni Riondanga, gigibuhon man ang mall hopping asin paglilibot sa mga opisina kang gobyerno para man sa padagos na vaccination campaign laban sa COVID-19 para man sa mga nasa hustong edad. Bako lang pong mall hopping kundi office hopping ani. Ta ini po sugo baga ini ni Mayor Son na mag-ikot na kasi kung tanda ta po, grabe si ginibot ang barakunahan kang December until January. Ngunyan po, pagtungtong ta sa July, haros qualified na gabus for a first booster. Third, itong ano ni, ining, kung baga sa third dose. So kayo po halmi na pong mag-uro opisina. Tangarig pong, alimawa, yaong ka sa City Hall, dahil na magdumampas sa SM itong mga empleyado. Digdi pa lang, kung if they have their free time, magpabakun na ni digdi. Para sa Anagangunyan News, Joel Solina. Kasunduan sa pag-ultanan kan gobyerno lokal kan Naga asin kan Departamento kan Salud para sa pagpatugdok kan Super Health Center. Pirmado na. Detalles, Paolo de los Santos. Pirmado kan lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga asin kan opisina regional kan Department of Health o DOH sa Bicol ang Memorandum of Agreement o MOA na nagtataunindalan sa gobyerno nasyonal na magdonar nin fondo pampatugdok sa Naga City Super Health Center sa Concepcion Pequeña, ang Super Health Center na may ultrasound, x-ray, parmasya asin iba pang pasilidad. Proyekto kan gobyerno nasyonal paspakarahay serbisyo pansalud sa syudad sa lindong kang Health Facility Enhancement Program. Sa iyang pataratara kan nakalihis na Independence Day, pigsabi ni Alcalde Nelson Legasyon na ang Super Health Center kan syudad na itutugdok kataid kan Concepcion Pequeña National High School mataon in primary healthcare services sa lambang Taganaga. Pigkakarkulong 12 milyones pesos ang kantidad kan fondo para sa Super Health Center, mas halangkaw kumpara sa piglaoma na 10 milyones huli naman sa price adjustment segun pa sa alkalde. Ngunyan, ginibot naman ang pagpirma. Subago pa lang. Kan pakikipagkasunduan sa Departamento kan Salud para sa construction, bako lang nin 10 million, may adjustment, 12 million pesos Super Health Center. Duman po sa Concepcion Pequeña, kataid kan Concepcion Pequeña National High School. Pareho po kan nasabi sa bago, ini mataon in primary healthcare services sa mga Nagenyo, lalong-lalo na sa nabanggitan na barangay asin Catarain. Basado sa Memorandum of Agreement na pigpirman kan lokal na gobyerno asin DOH kan kaparehong aldaw, may kanya-kanyang papel ang LGU asin ang ahensya tanganing maparikas ang implementasyon kan proyekto kabali sa saindang responsibilidad
ang pagkomple sa maninigong mga dokumento asin proseso para sa pagpakompleto kan proyekto. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Pagpakaray kan tinampo sa Salunggigi. Nagpapadagos, detalles, Joel Sulina. Nasa loob pa kang project duration ang nagpapadagos na road reblocking na ginigibo sa sitio Salunggigi, Barangay Kararayan. Sa pahayag ni City Engineer Alexander Caning, nagpapadagos ang patrabaho sa road reblocking sa nasambit na lugar na may laba na maabot sa 10 kilometro na kinukongkreto kabali na ang pagkaagning drainage sa gilid kang nasambit na tinampo na pinuunan ang patrabaho kang bulan panig Abril 2022. Sa presente, sigun kay City Engineer Alexander Caning, mga saradit sa ng mga bihikulo ang nakakaagi sa sitio Salunggigi, Kararayan Road. Huli nga ni sa patrabaho na pinaglalaumang matatapos ngunya na taon na nagkakantidad 23 million pesos. Duman sa Salunggigi po, ongoing siya, ang construction kang road reblocking. May mga component itong drainage system, kaya medyo nahahaloy ang trabaho dahil nasa ano pa man to. Nasa project duration implementation pa ang ano ta. And one good thing, just this morning, DPWH District 3 coordinated with us ugasindang project din na reblocking in the area na masumpay naman sa daimi na cover. Kaya we expect for a safe and comfortable use of Salunggigi Road once project is completed. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Paglinig kan mga agihan kan baha, tubig, pigibo sa Ciudad Dignaga. Detalles, hali kay Paulo De Los Santos. Tanganing masyerto na ang tubig uran na natitipon sa Ciudad Dignaga magdalig diretso sa Bicol River imbes magtinir sa mga tinampo asin magkausanin baha. Pigmarhay kan City Environment and Natural Resources Office na panginutan ang citywide waterway cleanup drive kan nakaliis na Sabado sa Lindong kan Linaw Project. Sigun kay Alcalde Nelson Legacion, katuyuan kan proyekto na linigon ang mga waterways sa syudad sa paagi kan aktibidad na naghali sa mga basura, kagagapuan, daga asin iba pang obstructions sa Sagop asin Manga Creeks, Barangay Kalawag Flood Control System, Villa Virginia, Barangay Concepcion Pequeña, Barangay Triangulo Drainage System, Naga River, asin GSIS Village, Barangay del Rosario. Pigsabi kan alkalde na nahiling tolos an magayon na resulta kan aktibidad alagad dakol an basura an nakuha sa waterways na subot gikan sa mga kaharungan. Yun na maging malinig, free from any basura, duot o ano man na obstruction and gabos na creek, waterways kan sa Satuya pong syudad. Tanganing preparado kita in kaso uranin makusog, in kaso bagyo. Apuera digdi, padagos ang koordinasyon kan lokal na gobyerno sa Department of Public Works and Highways, tanganing madraga ang mga sadit na mga waterways sa tabang kan sararadit na amphibious excavator o backhoe. Dugang kan alkalde, kung kinakaipuhan, ma-purchase ang lokal na gobyerno kan mga nasambit na equipment, tanganing magibo ang maninigong clean-up drive sa waterways kan syudad kada taon. Nakikipag-coordinate na po kita kung may masusubli na sadit na backhoe o kaya sadit na excavator, amphibious excavator from the Department of Public Works and Highways. Taday po pwede duman si Dracula. Kung kinakaipuhan na magbakal kita, iyon na yan ang sinabi ko kay Engineer Caning, asin kay Mr. Frank Mendoza, magbakal kita nin sadit na backhoe, magbakal kita nin sadit na amphibious excavator para sa nasabing katuyuhan. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Bahintidos na padis, kinarasal kasabay kan 74th Charter Anniversary kan Naga. Detalles, hali kay Joel Sulina.
Nagribayan kan sa indang mahamis na Yes I Do ang 22 kabos na padis na ikinasala ni Mayor Nelson Legacion sa simple alagad memorableng Charter Day Mass Wedding na inapod na Make It With You na ginibo hapon kang aldaw na Huwebes, petsa 16 kang Hunyo sa Plaza Rizal. Sa pahayag ni Mrs. Maria Lourdes de los Reyes, ang pamayongkan City Civil Registrar's Office sa tabang ang mga barangay, nakatipon sinda ng 22 gawos na padis na nag-iiribahan na ng labi sa 5 taon na asin ang iba igwa ng mga aki para man makapag-avail ng libreng kasal sa paagikan sa indang opisina asin Mayor's Office. Ngaring ma-legitimize ang union ka mag-aragoma asin mapakusog ang sa indang iribahan bilang bilog na pamilya. Sigun pa kay Mrs. De Los Reyes, dagos sana ang siring na aktibidad asin programa kan lokal na gobyerno sa paagikan sa indang opisina. Alagad napugulan sana kang nagpasunod ni mga lockdown huli sa pandemic. Alagad ngunya na nasa alert level 1 na asin pwede na ang mass wedding pinagmaray na liwat na ining may belika ngaring mas dakol pang mga magpartners na dai pakasala ang matabangan na maging legal ang iribahan. Apera kan libreng kasal, natawanan pa nagregalo kang gobyerno lokal ang mga bagong kasal. Apera kan na bagas, igwa pa ng libreng wedding cakes. Igwa po dito lokal ng gobyerno ng Naga, halin kabangan sa bagas and wedding cake para po sa inyo. Actually, nilita kaya 74 po kasi ang mga barangay nagkakondak na ng mas wedding. Hopefully next year, sana Para sa Nagangunan News, Joel Sulina. Durungan na pagtaranom pigiribo suud ba? Katakod kan Charter Anniversary kang Naga, detalyas hali kay Joel Sulina. Pinaginutan ni Alcalde Nelson Legacion ang ceremonial program sa saro sa mga FOM sites sa Calawag River, sakop kang Barangay San Felipe, ang amay na citywide na pagtanom, as in replanting and maintenance, kang pinag-aatamang mga puuning kahoy sa 64 gabos na forest inarbid sites, katapod kang pagselebrar kan World Environment Day ngunya na taon, as in parte pa kan 74 Charter Anniversary kan Ciudad Dinaga. Sa mensahe ni Mayor Nelson Legacion, nakula ang naitabang kan manlain-lain na grupo asin organisasyon para sa triumpo kang Forest in Our Midst program na pinuunan kan siya magtukaw bilang alkalde. Maapat na taon na ang nakalilihis, ngaring matanuman ang 18 gabos na mga open spaces, 40 mga easement area sa gilid ka mga sapa asin salog, urban areas, 10 open areas sa mga eskwelahan, tulong mga FOM site sa gilid ka mga tinampo asin tulong mga FOM sites na yaon man sa mga private lots sa bilog na Ciudad Dignaga na pwedeng matanaman ng mga native trees na makakatabang sa pangangataman kang kapalibutan, pagmantiner kang preskong duros asin klima, dangan mabalanse ang berding kapalibutan kasabay kan marikas na pag-uswag kan syudad. Ang mga nainot ng naitanom ng mga kahoy sa mga FOM sites kadakli nagkaburuhay asin ngunya na haralangkaw na asin nagtatuan na ng lindong asin ang iba nagbuburak na. Dangan ang mga daing na buhay na puuning kahoy ang niribayan ng bago para man mapanuan ang nabakanting espasyo asin padagos na magrambong sa paagi kan na pagmonitor sa mga ini asin pangangataman. 74 forest in our midst site challenge. Puon po kita mag-asumir pagka-alkalde asin puon po nan ang programang ini igwa na kitang 74 FOM site. Asin ansaro na mayor na FOM site, iyon na po ining lugar na ini. Nagpapasalamat po ako sa gabos na naging parte kan programang ini, si mga nag-adaptar nin sa indang kanya-kanyang lugar, kabali na po kamo, asin sa paagi man po kaini, nahihiling an satuyang pagmakulog sa kapalibutan, sa satuya pong lugar. Para sa Nagangunan News, Joel Sulina. Iyan mga tugang, ang mga bareta nagkatelefon kasatuyang mga pag-iribas sa Nagangunan News.
Sa ngaran kan sa kuyang kaibahan Roy San Ramon, mabalos po sa inyong pag-antabay. Mga tugang, mabuelta kita para sa tong programang Sa Tong Aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinapusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 nin pagkaaga. Ang nagangunyan. Ang nagangunyan. At ngayon, nandito na, nadarama, nakikita, nararanasan, ang saya nating miti, pinaglaban, pinangarap, pinaghirapan, maugmang lugar, puno ng ngiti at saya, ang lahat sinimulan sa aming puso't isipan, at hindi papayagan na mawala, na masaktan, mapabayaan, pagkatao at prinsipyo noon hanggang ngayon at sa kinabukasan. Di maiiwasan galaw at pagbabago, ngayon nga ay tutungo. Ito na ang bagong kwento. Nana, ngayon na, nakaugat, nakaukit sa kasaysayan. Nana, tayo na, puno ng pag-asa aming kinabukasan. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan. Nalalauman, nasasarigan, nangangataman sa tukunyan, sa kasaysayan ng aming bayan, paninindigan laging nandyan. Back to the basic, now there will be no tricks. Now until tomorrow you can bet there'll be no conflict. Fast to the future, everybody's so sure. Now we can be stronger and together we will always be one. Ngayon na ay lilipas at darating ating bukas. Doon mo na makikita ang tunay na ganda. Nagana, ngayon na, bagong saya, bagong sigla, bagong pag-asa. Nagana, tayo na, ang kinggaling ay aming ipakikilala. At di nyo mapipigilan, ang kwento ay madudugtungan, mapag-alaga, matitiwalaan, tibay na lagi nating maaasahan. Taas noo, ito ang aming bayan.
Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, hali sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Riondanga. Sa tuong Aramon. Mga tugang, uya na ang programang sa tuwing Liwat mga tugang, Diyos maraming Sabadong pag-aaga sa tuwi ka, boss. Ini po liwat ng sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Kita po nadadangog sa 100.5 Bicol Idol FM, asin sa 89.5 radyo natin, asin nadadalan sa Naga City Government FB page, asin ang Nagangunyan News FB page. Mga tugang, welcome po giraray digisa sa tuyang programa sa Tong Aramon. Mga tugang, ngunya na aldaw iyo ang si 34 anibersaryo kan sa tuya pong syudad bilang independent component city o sarong chartered city. Gustong sabihin kayo mga tugang ang syudad ding Naga talingkas in terms of administrative as well as political aspects pag-abot po sa governance. Kita po independent sa probinsya kan Camarines Sur. Kaya, ang mga desisyon kan syudad, ang mga pigpapasar kan sangguniang panglungsod, ang pigpapasar kan konseho, ang pigpapaluwas sa mga kasuguan kan alkalde, dahil na po yan pigrerepaso o dahil na po yan nagaagi sa sangguniang panglalawigan, siring man dahil naman niya nagaagi sa review kan alkalde, kan gobernador kan probinsya. Gusto pong sabihon, an Naga kung igwang anom na probinsya sa Kabikulan, kita po we are of equal footing duman sa anom na probinsya kan Kabikulan. Kaya ang mga desisyon ta po digi sa Naga, ang direkta pong may review authority po kayan as in supervision po sa tuya, iyo po mismo an opisina kan presidente kan Pilipinas, being an independent component city. Kaya 74 years sa mga tugang makalihis na pinirmahan kaidto kan 1948. Parehong aldaw kang 1948 pinirmahan ni Presidente Elpidio Quirino itong Acta Republica numerado 305. Iyo po yan ang naging charter kang Naga. Yan po ang naging padatulan kung taano po kita administratively or politically independent of that of the province of Camarines Sur. Kaya kung babalikan ta po ang historya kan Naga, pakatapos kan World War II, si mga nanginutan sa pagpapatalingka sa tuya, especially so sa panahon kan mga Amerikano, siring man kang naging maribok ang kinaaban because of World War II, iyo man sinagserbi bilang mga pamayokan mga syudad, mga probinsya. Kaya ang sarong revolutionary saro sa mga opisyal kang Tangkong Baka guerrilla unit na iyo po ang kung saan ining tinampo sa tungod kang City Hall, ipinangaran sa iya Juan Quirubin Miranda. Siya po ang nagpadrino kayan kang sa tong charter kang Naga o yung Republic Act number 305. Ninhuli man kayan mga tugang because of that Republic Act, para mapuuna na ang pag-operate kan syudad, pinag-appoint kan Presidente Elpidio Quirino ang mga enot na mga city officials kang Naga
ka 1948. Asin ang namayo kayan mga tugang, ang namayo sa tuya, ang pinakainot na namayo sa tuya, iyo ang pinakaenot na alkalde kang ang naga naging chartered city na, iyo po si Leon Salem Aureus. O ang kaya po baga igwa kitang Leon sa Aureus Avenue. Ini po so tinampo na kung pasiring ka sa Naga City Science High School, iyan po so tinampo iyan si Main Road. Kung saan nakadugtong man itong tutugdas ngunyan kang pigtugdas ngunyan kan gobyerno lokal kang Naga na Science High School Balatas Road. Kaya po yan ang historya po kan sa tuyang charter anniversary kan Naga. Kaya ngunya na aldaw mga tugang, pinagibo sumisa katakod Thanksgiving Mass dyan sa Immaculate Conception Parish. Kung saan po ang sa mga lokal na opisyal, iyo po ang nag-artindir si mga opisyales, mga empleyado po kang gobyerno lokal kang Naga. Sa Immaculate Conception Parish po pinagibo si misa dahil iyo po so nakakasakop na parokya digdi sa City Hall kan digdi po sa Naga. Kaya pinagibo po dyan ang nasambit na Thanksgiving Mass. At saan mga tugang na pagka hapon or banggi, gigibuhon naman mga tugang ang pagpanumpa sa tuya pong mga bagong ilihidong opisyales kanaga. Napapanginutan po of course kan sa tuya pong alkalde, Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene de Asis, asin kan mga miyembro na makumpuner po kan 14th Sangguniang Panglungsod. At yan mga nahapon mga tugang igibuhon dyan sa may Plaza Quezon. Kaya katakod man kaini mga tugang, magkakaigwa po ning temporary menteng pagsasara kan mga tinampo na nakapalibot dyan sa Plaza Rizal asin Plaza Quezon. Ini po bagang General Luna asin po ining Plaza ini pong Elias Angeles. Ini pong tigsaibong na parte kan Plaza Rizal asin Plaza Quezon. Ninhuli po yan sa piglalauman na dagmang na numero ng tao na maatindir, piglalauman na mag-atindir sa gigibuhon pong inaugurasyon. An mapanumpa po kan mga lokal na opisyales niya to sa Naga, mayo pong iba kundi ang sa tuya pong Vice Presidente, Vice President Leni Robredo. Si VP Leni po subagong pagkaaga yaon na naaraman ta na po through her Maro asin protocol officer na nakaabot na po si VP Leni sa Naga. Para po nga ni iyo ang manginutan digdi sa pagpanumpa sa mga lokal na opisyales kan Naga. At saan po mahihinanyog ta ang mensahe kasatuya pong Vice Mayor Nene de Asis, ihinanyog taman ang mensahe kasatuya pong alkalde si Mayor Nelson Ligacion, asin of course ang mensahe kasatuya pong Vice Presidente, Vice President Leni Robredo. At saan po iyang gigibuhon sa oath taking ceremony or swearing in ceremonies dyan sa Plaza Quezon. At saan mga tugang ang seremonya igwang prosesyonal hali sa Plaza Rizal. Kaya mga lokal na opisyalis ta kaibanan ang sa indang mga pamilya, mga amigo, so sa indaman na mga sabi nga ni kayan nagtarabang man sa inda pong mga kumbaga sa laban ninda kanakaagi pong pirilian, iyo po ang makaibahan ninda sa processionals. Mapuon po yan dyan sa gazebo. Yan po bagang pigpaparadirebatihan kan panahon dyan sa Plaza Rizal.
Diyan po mapuo ng processional pag simbolo kan demokrasya digdi sa Naga. Ano? Diyan po ba kaya ang nangyayari itong free speech, ano, diyan sa lugar na iyan. Simbolo po ini na ang mga lokal na opisyal niya to are still committed as they are always been na magkaigwa po ning talingkas na pagpapahayag sa atong syudad. Maagi po sinda sa tungod kan monumento ni Dr. Jose Rizal. Ini po simboluman kan pagpahiling ng respeto sa mga nagkairinot niya tong mga heroe, siring man bilang magsilbing pangarugan, ano, maging mag-inspire sa indang pagserbi. Urog na po ngunyan na papalaugo na ang sa indang termino sa udto kan Hunyo 30, 2022. And of course, maagayan mga tuging dyan sa kinastilyuhan, man yan an simbolo kan pagpuon, ano, kan bagong renda nin paggugobyerno. Diyan sa tinampong iyan, ayan po baga ang dating kinakamugtakan kan bell tower, kan simbahan. Kaya nga ni po ang pinangaran kayan, Kinastilyuhan Road. Dahil po yan dyan ang kastilyo o itong pinagtutuntunan kan simbahan kan panahon. And of course, ang mga lokal na opisyal niya to masakat, ma-ascend pasiring duman sa inaapod niya tong inaugural platform, itong stage kan Plaza Quezon. Yan. So yan po mga tugang ang mga aktibidad sa atsa na pagkabanggi. Actually po pigihiling tan na mga ang seremonya mga around 1 hour to 1.5 hours man sana. So mapuon po ini mga kumbaga itong formal program, mapuon ini mga around 5:30 or 6 o'clock in the evening. So most probably po by 7 or by 7:30 in the evening tapos naman po ang pagpanumpa o ang inaugurasyon kan sa tuya po mga bagong ilihidong opisyales kan syudad nin Naga. So iyan mga tugang ang pigaralauman taatsan na mga mangyayari, and hopefully po kita mag-iribahan, kita po pahiling ka sa tuya pong suporta, ano, sa tuya pong mga bagong ilihidong opisyales. Katapos-tapusin po ba kang aldaw an mairibahan, ano, sa pakaray, pag-introduce ning mga karahayan sa Naga, kita-kitaman sa ng mga naganyo. Of course, through our elected officials na iyo pong maserbi niya itong representasyon sa mga gigiribuho na desisyon, dalagan, asin sabi nga ni kayan, direksyon para sa satuya pong namumutan na syudad. Mga tugang atsyan, mabuelta kita mga tugang, digis sa itong programa. Makalihis sa magkapirang pagirumdum pag-online ta mga tugang ang iba pang mga pigisiributan kang syudad, iba pang mga programang sa tuyang pwedeng makuha asin ma-access digis sa gobyerno lokal kang Naga. Yan mga tugang sa itong pagbuelta digis sa itong programang sa itong aramon. Dako lang ng pasalamat
gamit mi sa LGU, lalo na po sa tuyang mayor sa delegasyon, talagang mahiguson. Kaigwaning maray na establishment. Komportable ang aki, ang mga bados, ang mga durang sa time na nagdidigdisinda. Mas conducive na ang place. Before, medyo salit ang place, pang health center. Unlike ngunyan na dakula na tapos magayon pa, magiging siya, child-friendly. The environment is very much welcoming environment. Dahil ka na maanong magdyan ka, magiging komportable ang pagmati mo, lalo na mga staff, mga BHW volunteers, mga marayman po pati ang pagtatanggap sa mga tao. Kang nahiling ko na ang pinakaano niya. Napawaw po talaga ako. Sabi mi nga ni kang mga kairabanan ko, wow, magayuno ng maray. Kay Mayor sa delegasyon po. Dako lang pong pasalamat may tigdi sa Zone 4 Triangulo. Nagibuhan ng paagi para po mapamarinig sa muyang tinampo tapos sinipon drainage. Dahil na siya magbabaha. Kulang onra para sa muya, lalo na sa muyang mga mayong tultul na mga agihan, kadto. Pero ngunyan may magayon na kami agad. Ini araw kayan, kung nahiling ko nindo yan, mga duot na yan, tapos hindi, sobrang laboy, dahil minaagihan. Kung ngunyan, ay wow, madali, saka mayahay na maliwanag na ang pagiling. Bako na siyang puro basura ka to, puro plastic. Mayo siya paginodong, kasi gano'n lang talaga siya kadlagan. Katong mag-ibo na siya, araw kang nagka-emergency kami, lalo na ako. Madali ako nakadalagan sa tinampo, madali ako nakahagad ng tabang, madali ako nakakuha ng sasakyan para makaabot ng hospital. Kasi karahayang kani sa kasarupan ngunyan, imbes na si mga aki iraw pero sa luwas, yun na sila dito, nagbubusin ng basketballan, okay na. Mga tugang, uwi na ang programang Sa Tung Aramon. Mga tugang giraray, maray na pagkaaga, buwelta ka DJ sa programang Sa Tung Aramon. As ito po palang giraray na Diyos mabalo sa mga nakantabay sa tuya dyan sa Naga City People's Mall. Nakantabay sa tuya ngunyan. Si Ringman sa mga nakantabay sa tuyang FB Live. Good morning po. And salamat po sa padagos na antabay, pagantuyog sa tuya pong programa. Mga tugang kansuno pala, pinagibo man ang pagpasalamat kan syudad sa gabos na mga nagtarabang sa tuya pong gideribong manlain-lain na mga COVID response activities. Urog na po si mga manlain-lain na mga vaccination activities. Rekonosir kang syudad ang mga naging katuwang, urog na po sa mga institusyon, arog kan mga malls, mga eskwelahan, ang tarabangan naga na talagang dahil naguntok sa pagtuwang sa syudad na maghanap ni mga volunteers, i-bridge kita sa ibang mga partners tangarig dagos-dagos ang bakuna digdi sa satuya pong syudad. And mala po nga ni ngunyan baga pig mamati ta o pig aanita an bunga kan sa tuya pong pagtarabangan. Urog na po ining ginibo niya itong off-site vaccination, ining barakunahan sa Coliseum, ining barakunahan sa mga eskwelahan. Kita ngunyan po, saro na sa mga syudad na may halangkaw o pinakahalangkaw in terms of vaccination coverage. 88% na po kasatuyang entire population, iyon na ang bakunado. Kaya pigtatawanan po ngunyan ng focus kan syudad, as in kan Department of Health. Ang pagbabakunan na kang 5 to 11 years old. Ini po ang bigtatawan ng focus ngunyan, tayo pa siya baba ang porsentahe. Nasa 24% pa lang po kita kan target niya tong bakunahan. Kaya pinagmarahi po kan syudad, kan Vaccination Operation Center. And of course, susog po ini sa instruksyon sa kasuguan ni Mayor Nelson Ligacion na iri-eskwelahan na, as in magpa-opisina, magpa-institusyon, tangarig pong warak as in maidulok sa mga komunidad ang ginigiriwa po niya itong vaccination activities.
Mala po nga ni tasuudma, pinagibo na sa magkapirang eskwelahan, barakunahan, duman sa Panikwason, sa Carolina Elementary School, sa Teodoro Moscoso Elementary School, sa Morada Ramos, sa Pacol, Iguaman San Isidro, pati sa Kararayan, pinagibo mga tugang suudma si vaccination ka mga 5 to 11 years old. Alagad, kung igwang mga muyapang magkabakuna, maski bakong aki, si mga senior, si mga 18 pa itaas, barali na yan mga tugang kasi ito yung vaccination team. Ining barakunan mga tugang mapadagos po ini sa malangani po ta sa Hunyo 28 igwana po ning schedule ang school-based vaccination kan syudad asin po kan Department of Health sa June 28 mga tugang Hunyo 28. So poon na alas 8 din pagkaaga, sagkod po alas 11 ning aga. Igwa pong gigiribuhon na pagbabakuna dyan sa Naga Central School 1, Naga Central School 2, Rosario or RB Maramba Elementary School, dyan po ini sa San Felipe, Julian B. Militon Elementary School sa Concepcion Pequeña, asin sa Balatas Elementary School. So magkakaigwa dyan mga tugang pagbabakuna sa mga kaakian sa petsa 28. Siring man duman sa mga komunidad, ito nakapalibot din sa mga eskwelahan ni mga tugang, pwede nindong aprobitsaran ang schedule na ini para magpabakuna. Pagkahapon man mga tugang sa Hunyo 28, poon alauna sagkod alas 4 ning pagkahapon, may barakunahan man dyan sa may Absedi Elementary School, sa may Kalawag Elementary School, Tinago Elementary School, siring man sa Sabang Elementary School. Yan, kaya kung anong tapo ning oportunidad na ini makapapabakuna mga tugang. And of course, kinaagahan, June 29, Hunyo 29, barakunahan man mga tugang pagkaaga, gigibuhon po poon alas 8:30 ning pagkaaga, sagkod alas 11 ning aga. Mga eskwelahan pong sakop, Del Rosario Elementary School, Villa Corazon Elementary School, Villa Grande Elementary School, Tabuco Elementary School, Mabolo Elementary School. Yan po in the morning yan. And in the afternoon, poon alauna, sagkod alas 4 po ning pagkahapon, gigibuhon man ang barakunahan sa Triangulo Elementary School, Santa Cruz Elementary School, Jose Rizal Elementary School, asin Concepcion Grande Elementary School. Yan. Dagos-dagos mga tugang ang pagbabakuna kang syudad. Urog na po ngani ngunyan. Bako lang aning 5 to 11 pati ning inapod na booster dose. May first booster asin may second booster. Para duman mga tugang sa mga muyang magpa-first booster, kung ika po tulong bulan na nakalihis, poon kan ika naka-second dose, itong second dose mo, pwede ka na pong magpa-booster. Yan. Pwede ka magpili kung ano po ang gusto mong ipa-booster na bakuna. Dakol pong mga pwedeng pagpilian. Pag ika man sarong senior citizen, ika po kaiba duman sa inaapod na Priority Group A1 o itong mga nagkatrabaho sa ospital, yaon sa COVID response ang trabaho, siring man ito bagang totoo, maski bako man sa ospital, alagad halangkawon ang risk na ika pwedeng magka-COVID. So, and itong mga inaapod na immunocompromised, pwede ka po mga tugang magpa-second booster. Pwede mo po iyang gibuhon, 3 sagkod 4 na bulan, pakalihis po kan sa imong first booster o itong third dose na inaapod. So, kuyan po yan. Sa Coliseum Ket, nadumaning barakunahan pinagpalipat na yan mga tugang kang syudad sa SM City Naga, dyan sa second floor. Pero igwapak kitang ginigiribong pag-ikot sa mga eskwelahan, and by August,
by July, mapadagos mga tugang an barakunahan, siguro from elementary school malipat ini sa public school, private school, sa mga malls, sa mga barangay, sa mga opisina, so pwede nang mag-request. Halimbawa po nga ni igwa kamong opisina o itong mga gusto nin igwa nakatipo na kamong 50, 80. Pwede po ka mag-request mga tugang na kamo judgenan na lang kan sa tuya pong vaccination team. Tangarig pong sararuan na sana o mas madali sa saindo and mas madali man sa muya. So pagpatipon, asin po so pagpabakuna o pagbabakuna kan sa tuya pong mga namamanwaan. Ini kaya mga tugang medyo kaipuhan dahil susog po sa mga pag-adal. Nahiling taman po yan bagang unyan sa ibang mga parte kang nasyon or sa ibang parte kan kinaban. Unyan po may mga nasyon, may mga syudad na may surge na inaapod dahil po itong iba dahil nagpaburuster or bagaman sarabayan na nagparabaraba na sa immunity ninda. Ang iba po kaya baga mga tugang na mga nasyon amay nakapagpabarakuna. Kaya lang unyan nagbaba naman sa idang vaccine immunity. So kita po para makalamagman duman sa inaapod na immunity, so ito pong mga dapat magka-booster na. Urog na po pati mga tugang baga na kita siribot na ngunyan para sa fiesta. Habo tanaman po baga na later may mga kanselasyon na naman ka mga aktibidad dahil nag-alert level 2, alert level 3 dahil po pwedeng nagsakat ang numero kang COVID dahil po si ibang epekto kan bakuna nagbaba. So iyan po ang pakiulay kan gobyerno lokal as in po kan Department of Health. Magpa-booster na, magpabakuna na. Tangarig pong ining mga aktibidad padagos-dagos sa nang magibo. Although totoo may mga face mask pakitang ginagamit, pero ito po bagang mga pigiribot ang unyan, kanakaagi po bagang itong day nag-aabot pa ang pandemya, haros nagigibutan naman ngunyan. Kaya lang po siyempre yaon mangyari ang paglikay. Tahabo man nyatong sabi nga ni kayan abrupt or bibigla unta tapos tapusikan aldaw, igwa na naman ng surge, igwa na naman ng lockdown, igwa na naman ng pagkasara. Dahil po kani mauuntok ang sa tuyang garo baga sabi kayang close open nakarawat digdi sa COVID and kita po gabos aram taman gabos man kita gusto naman tining magpundo ini maguntok na ining COVID na ini. And ini po nahihiling ginagana ini kan mga syudad sa Naga po nahiling ta na dahil lang kawon ng vaccination coverage tamala po nganing unyan makikitang kaso for almost 1 month na zero cases kita zero case kita puon po Marso nasa alert level 1 kita and sana po magpadagos-dagos sa ini magdanay na ini and then maray po ngani kani mahali na mahali ning alert level mahali ni yung kung ano pang mga alert level status and hopefully po by the ining mga maarabot na aldaw simana o bulan madeklara na po ang COVID as endemic. Gusto mong sabihon garo normal na lang ini, parte na ini siring bakang flu, kantrang kaso, ano na lang siya ning normal na hilang kumbaga or seasonal na hilang kan mga tao. Kaya lang po siyempre ang mga kuya niya to, mga eksperto niya to, padagos manggiraray na papalikay dahil po nga ni igwang mga siyempre may mga pag-adal man nagigibo, may araw ka mga nakaaging bulan may inaapod na long COVID syndrome na maski rahay ka na sa COVID minsan sinasakit ng kamaghangos, minsan dahil ka mga turog sabay sabi ko nga ni kayang kato ki Johnny di ba linang dahil ka mga turog basta ang importante makamata ka mas masakit yan and mga tugang
arabangan ta po ining mga giligiribon pang mga vaccination activities kang gobyerno lokal kang Naga. And mga tugang palan lalo na sa mga nag-aantabay sa tuya na may mga bagong bukas sa kanan o mga kakanan, mga pwedeng dumanan kan mga nagenyo o gusto po nindong ipakiulay sa Naga City Government sa Samuya pong opisina di sa Sepio, gusto po nindong ipa-feature ang sa indo pong negosyo, ang sa indo pong lugar, ang sa indong serbisyo, bako lang po ining negosyo bako lang po ining kakanan, bako lang inuman, serbisyo. Halimbawa may ino-offer ka mong services na baad kay puhan ming i-link kamo sa mga tao, ini po parte ini kang kasuguan ni Mayor Nelson Ligacion na kami po makatabang duman po baga sa bako lang sa pag-promote ng negosyo. Tangarig pong kitang mga taga-Naga igwang madudumanan. For 2 years ba kaya halos kita nakakulong sa harong. Ang iba dai man aram kung saan pwede magduruman, ang iba dai man aram kung saan pwedeng maglinga-linga. So ang ginigiyo po ngunyang kang syudad, itong pwedeng itabang mi on a daily basis dapat igwa kaming mai-promote, igwa dapat kaming mai-harass na mga pwedeng pong dumanan digi sa loob kang Naga. Maipaabot mo sa Indo, sa publiko. Bako lang mo pati yan sa mga taga-Naga. Ang Naga City Government FB page tangon yan, pirana tabi dyan ang kwenta, followers, and nag-like, more than 400,000 more than 400,000. Overseas, igwa po sa ibang parte kang Pilipinas, ang halang kaupangani kayo na bulk itong sa NCR, kung kayo mo po kuyan, you can message us, you can reach us para po mai-promote ta si sa indo pong lugar as a destination. Pero po ini po bukas ini mga tugang sa mga negosyo within the city. Bukas po ini digi sa laog kang syudad ning Naga. Tangarig pong income na ron ang mga Nagenyo, an bako mga taga-Naga, come to Naga. Sarabay tang namnamon si pagbalik kan nightlife, pagbalik kang baskog o itong pagbalik kang ugma digi sa laog kang Naga na napauntok dahil kay inibagang pandemya ining namatian tang pagparapa purundo sa tuya because of the pandemic. Yeah. So ini mga tugang pagkatarabang-tabangan ta na si nagkapurondo ka ito makapagpadagos and makadugang pa kita duman sa information na where to go inaga kunbaga. So yan mga tugang, ang sa itong programa ng mga tugang Mabuelta Giraray, makaliyes po ang magkapirang pagirumdum. Kay Mayor Ligacion, asinan sa iyap kaibahan sa konseho, dakulaon po ang samuyang pasasalamat. Ang sa iya pong naisipan digdi yung proyekto samuya, dakulaon na maray na magiging benepisyo, lalo na sa maabot pang panahon, ang mga aki mina, makuapo, ang manginginabang, kang proyektong ini yung magayon. Ninulit ta sindana ang mabenepisyong maray na halawing. Kuyan po niyo, kaduduutan, pano ng basura. Iyo po nga ni ang samuyang pinaka-numero 1 pag nagrarabo, sinasakitan kami. Por dahil nga ni iyong naging dump site. Pag nagtataob, lalo na pag tigdarakol hanggang tinampuan tubig. Ang tubig digdi samuya talagang halos nag-aabot habayan. Nagtatagiti pa sana, ang ginigibo man kan samuyang kapitan, pinapa-evacuate na. Tanganing magkaigwa kami ning solusyon duman sa perming pagbabaha, lalo na pag tag-uran. Pag high tide, talagang inaabot digding ning halangkaw na tubig hanggang tinampo iyan. Na narealisa ni Mayor na medyo kulang si nainot na proyekto, kaya ang ginibo niya, pinag-isipan niya na magkaigwa ng improvement. Na iyo na po nga ni iniyong riprap na iniyo na pinadakula para mas magayon ang maging benepisyo kan mga taga-LBC na nag-e-erok igdi sa Sabang.
Ini pong trabahong iniyo, marahay po niyo para sa mga tambay, araw kong mayo pang agom para makatabang-tabang lamang sa mga magurang. Dakula si sa indang kaugmahan por dahil nga ni dakulaon ang magiging benepisyo. Tip dating problema magkakaigwanan ning magayo na solusyon. Salamat kay Mayor Nilson Ligason ta natupad manggirare ang samuyang pangarap na makaigwa digdi yung riprap. Yaon pa po sinda dati sa Carolina Elementary School. Makahandal po ta harayo ang biyahe asin harayo po ang pagpapaduman. Minsan po ang pagkaudto day may mahiling si mga aki kung nagkakana. Pagsusundo po, dipisil talaga tama yung sakayan. Mas napagian na po ta ako saruman po ako sa nabinipisyuhan na tawaning trabaho kang Yabo Elementary School po. Kung face to face na po, ugma akong maray dahil paghali ko po igdiyo sa harong, kay riba ko na po ang mga aki sa eskwelahan. Asin pag uli po, pagkakaninda, na babantayan ko na po sinda sa pang-oral daw nindang paglaog sa eskwelahan. Bis na ipapamasahe mi po, ibabakal mi na sa ng pagkakan, isnakan, dahil harani na lang po. Maugma kami na may Yabo Elementary School na. Ini po, saro sa pwede ming dumanan pag oras na may bagyo, may kalamidad na dayta nga ni inaasahan. Salamat po sa tabang po ni Mayor Son Ligason, kang LGU Carolina na magkaigwa asin maitugdok ang Yabo Elementary School na magagamit ni po panghabang buhay kang mga aking nagkakralasi po igdi sa Yabo. Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Mga tugang giraray, buwala ka digi sa programang Satong Aramon. Aha, okay. Iyo po, may hapot digi tabi sa tuyang sarong sa Messenger. Iyo po holiday po ngunya na aldaw, June 18. Kita po special non-working holiday ngunya na pagka aldaw. Aldaw na Sabado. Pero po ini po kayan holiday na ini sa Naga City lang po ini applicable. Ini po by virtue of Republic Act 9210, saro po ining lay na nagkasabi po na ang Naga holiday tuyong June 18, taon-taon po yan mga tugang kaya igwa pong mga HR o mga Human Resource Management Officer na sige pong apod sa mo sa opisina, nagbimensahe, naghahagad po ning memo, naghahagad po ning proclamation, naghahagad po ning advice kung holiday. Actually po, law po ini, lay po ini, national law. Kongreso po ang nagpasar na kada June 18, taon-taon, maski po, kaya dahil po kayo puhan ng sarong memo na nagkasabing holiday ang June 18. Sa mga naghahapot po, pwede mo po nindoyan i-google, Republic Act 9210, 9210. You Google it, and yun na po yan, ang law na nagkasabing holiday. So, may memo po si Mayor o may proclamation si Mayor o Mayo, holiday po talaga ang June 18. Taon-taon po yan mga tugang. Kaya sa mga Human Resource Management Officers, paki-calendar na po sa indo pong company calendar na ang June 18 po of every year. Pareho po yan kang May 27 pag-abot sa Camarines Sur. Pag May 27, special non-working holiday po sa enterong Camarines Sur. Poon del Gallego. Pero po diyan kaya duman sa Republic Act na nagdeklara kang May 27 as foundation anniversary of Camarines Sur bilang sarong holiday, kaibanan po duman si Naga sa Kairiga. Pero pag abot po digi sa charter anniversary kang Naga,
June 18 na holiday, sa Naga lang po ini-applicable. Gusto pong sabihin, within the territorial jurisdiction of Naga only. Ang iba po naghahapot, ano man nga pag pag-urlayan tangaya ang holiday, Sabado man nga ngunyan. Sa tuya kaya mga tugang, igwa pong mga kompanya, igwa po kaya ning mga apod mo po kayo ni institusyon na pwede kaya mag-claim ning double wage or duwang ano yan ini kaya mga tugang pag Sabado na holiday pa may epekto ini mga tugang sa pagpapasweldo. May certain percentage po ning masalangkaw dapat ang pasahod o masalangkaw po dapat ang pasweldo. Urog na po sa mga yaon sa pribadong sektor. Sa gobyerno, Kuya Digdi po, garo OT. Thank you. Kuya po yan, may equivalent kaya po yan. May equivalent yan na certain percentage. Ito po kaya ng mga DOLE advisories, DOLE guidelines, na kumpira po ang porsiyentahe kan dapat equivalent kang pasweldo sa aldaw na yan. Since maluwas at ang weekend na, holiday pa. So masalangkaw po yan duman sa regular na aldaw. Yung na aldaw na ini. So, kaya po nagmamatter ining declaration or itong papel na indeed holiday o dae sa sarong lugar. Yan. May balang pa lang kung mga tugang mapasalamat lang po palang kami mga tugang duman sa gabos sa mga nagtabang sa ginibong taranuman sa Forest and Our Meads program kang syudad. Ang City Environment and Natural Resources Office was able to mobilize more than 500 people para po magtabang digi sa taranuman sa gilid kang Salo, gilid kang Tinampo, mga urban areas. Tangarig pong maibalik ta itong greenery. Pero po bako lang sa kuyan, kabukidan. Sa mismong mga lugar kung saan po kita nag-i-star. Tagay puan po mismo mga kahoy, mga tinanom sa mismong kung saan kita nag-i-star. Yan. Kaya duman po baga sa mga bagong ang syudad po sa administrasyon po ni Mayor Nelson Digacion, parte na po kang disenyo kang tinampo. Parte kang disenyo kang tinampo ang 3 lane itong area para sa mga kahoy. Gabos pong mga bagong tinampong unyang kang syudad. Ang halimbawa po kayan ining sa Balatas. Ini pong naihagad na patinampo sa Almeda Highway. Gabos po ini mga tugang igwana po ning 3-line component. Yan, 3-line component. Tangarig mainsurta po na itong mga inaaragihan mapresko. So pwede ka maglakaw-lakaw, pwede ka magbiribisikleta dahil po igwang shade na itatao sa tuya, igwang limpoy na itatao sa tuya ang mga puuning kahoy. Kaya nagpapasalamat po ang syudad, ang City Environment and Natural Resources Office sa tabang na itinao po kang gabus na mga tao sa ginibong Forest and Our Meads 74 Challenge. Ini pala mga tugang 74 Challenge dahil ngunyan man sa aldaw na ini buro ka sana kang syudad itong 74 FOM sites. Kaya nangangapudan kayo mga tugang duman sa mga organisasyon, duman sa mga grupo. Si gusto pong magtabang sa reforestation, regreening program kang syudad in the urban areas, pwede po kamong magbisita sa ENRO. Tangarig po kamo ma-assignan ning lugar kung saan po pwede kamong magtanom and igwa po na kamong lugar na i-maintain as a group. Yan po ipinapakiulay po sa gabus. Maging fraternity kamo, organisasyon, civic organization, pamilya, ahensya,
Ano kung ikaw po kamong gustong i-adaptar na programa on the environment, pig-aalok mi po kamo. Magbisita sa City Environment and Natural Resources Office asin pagtarabang-tabangan ta po ining regreening program kang syudad. Ining pagtanom sa mga gilid kang tinampo, sa gilid ka mga salog. Dakulo na pong mga lugar, 74 sites na as of today ang available para po tanuman digi sa Forest and Our Meads program kang gobyerno lokal kang Naga. Yan. And nagkakayon na mga tugang sa Forest and Our Meads program, ang mga pigtatanom na kahoy, si mga endemic, itong natural digi sa tuya sa Kabikulan. Pili trees, si mga fruit-bearing trees, bako ito bagang hali sa ibang mga lugar na nagiging kausaman kan sabi nga ni kayan pag kagadan man kang ibang flora and fauna sa palibot. Igwa kay bagang mga tugang mana mga kahoy na daiman suited, or daiman kumbaga angay sa lugar asin nakakadanyar siya sa ibang mga tanom o sa ibang mga nabubuhay man duman sa area. Lalo na po kung iyan imported or daralang sa hali sa ibang lugar digdi sa tuya pong lugar. Kaya sa tuya pong pakiulay. Mala po nga niyo, digdi sa ginibong FOM, ang aktibo taligding partner, ang Naga City Police Office. Kaya nagpapasalamat po kita kay Police Colonel Nelson Pacalso na very supportive of the city's reforestation in the urban areas. Siring man ki Penro Kamsur officer in charge, Ronel Astor, sa anduyog digi sa programang inikan gobyerno lokal kan syudad nin Naga. Yan. Kaya again, ang pakiulay mi po kung kamo organisasyon, ahensya, adopt a Forest and Our Meads sites. Mga tugang, ngunyang kaya po ribot kita para sa charter anniversary, and again nagkisibot po kita para duman sa oath of office, kaya po medyo ngunyang mga tugang we will shorten our program para po makapasiring na kami sa plaza, makapagsibot naman, preparar naman para sa dakulang okasyon niya to at yan. Pero antes kayan mga tugang, pasalamatan lang man pala niya mo asin i-congratulate itong 22 tang padis na nagpakarasal sa ginibutang Make It With You mass wedding ceremony katakod po kan sa tong tauna na charter anniversary. Ini po himo kan Naga City Local Civil Registry Office na pinapamayuhan po ni Ma'am Adi de los Reyes. Kay Ma'am Adi, good morning. And pigpapara siributan man ka mga barangay kapitan, iyon nagparaharanap kan sa indang mga pwedeng mag-avail katong programa. And last mga tugang, igwang bagong pig-launch na programa ang ENRO, ining Environment and Natural Resources Office. Siring man ang bike board, Naga City Bike Board. Ngunyang kaya baga mga tugang, dakulo nang nahihilig sa cycling, igwaman na nahihiling taman, sunod-sunod man itong disgrasya, and ngunyan perming mainit, perming maarasahas, tapos biglang mauran, igwa mga tuwang bibilog mo niya nagaro City Emergency Response Volunteer Cyclist. Yan. Ini po ang kamautan ka ni mga tugang, kung ikasiklista, matrain ka na maging basic life support citizen. Halimbawa, may kapwa ka bisikleta, inatake na pala sa puso, dapat aram mo kung anong gigibuhon mo. Or ikaw po may nasabatan, nagbibisikleta ka or nagalakaw-lakaw ka lang but since you are a cyclist, na training ka na mag-conduct ng first aid, or pigtokdoan ka na magkumpuni ng bisikleta. Igwa ka pong nasabatan, narautan ngayon ng
nin bisikleta mientras na bibisikleta sa kasentruhan o sa mga tinampo. Ngunyan day tatao so narautan na magkumpuni o mag-irahay, tutukduan po kamo katong maintenance repair program. Siring man itong communication and response training. Halimbawa, may bisikleta ka pero gusto mo makanood magkapot ning radyo, magkapot ning communication device, itong mga radio bagang ngunyan. Pwede po nindo yung mga tugang manudan being a volunteer digi sa City Emergency Response Volunteer Cyclist. Maduman lang po kamo mga tugang sa tuyang Naga City Bicycle Board. Duman po sa Enro digi sa City Hall. Ang pagparehistro mga tugang sagkod Hunyo 30. Yan. Pwede po kamo magparehistro digdi, tabangan ta po ang syudad, tabangan taan sa tuya mga kay Manwa, dahil iko kita sa paagi po ning pag kanood sa pag-adal digdi sa medical rescue, mechanical repair, and communication and response training. Yan. So puli po dakol magbali digdi sa tuya pong Naga City Bicycle Response Unit. Bueno mga tugang, araw po kang sa tuyang sinasabi, so bago mapaaram po kami ngunyang mga tugang ning amay sa mo po mga pag-iriba dyan sa 100.5 Bicol Idol FM, siring man sa 89.5 radyo nating mabalos po sa indo pong pag-assister sa muya, sa mga technical personnel po dyan, sa tutuloy po mga kairibahan digi sa City Events Protocol and Public Information Office, and of course sa tuya pong sound technician Jun Calio, be well, magparahay tabi Jun, and balik ehersisyo and iwas muna sa mga mahahamis na mga kanon. Tangarig ang satong sugar level maibalik giraray sa mantinidong level. Yan. Bueno mga tugang, sa ngaran po kasatong alkalde na masumpaatyan and Vice Mayor Nene de Asis, Mayor Nelson Ligason, Vice Mayor Nene de Asis, and the members of the 14th Sangguniang Panglungsod. Mga tugang, siring man kan sa kuyang mga pag-iribang mga department heads, asin mga katrabaho di Sepio, mabalos po sa itong pagkantabay. Ini po ang sa itong lingkod, Allen Rayondanga. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog, sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Rayondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9, sagkod alas 10:30 nin pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.